Lucas? Ano yan? Pan. Ito. Ano to? Ruby. Strawberry. Ito. Sagi. Saging. Ito. Watermelon. Watermelon. Ito. Orange. Orange. Ito. Apple. Apple. Ito. Grape. Grapes. Ito. Manga. Manga. Ito. Can. Pinya. Ina. Anong kulay to? Yellow. Ito, anong kulay? Orange. Ito, anong kulay? Green. Ito, anong kulay? Red. Ito, anong kulay? Anong kulay to? Purple. Purple. Ito, anong kulay? Orange. Ito, tinan mo kung anong kulay. Anong kulay yan? Ha? Ha?